de lo que le hace que le dé la plata porque no ve. Yo hasta el día de hoy, en la casa de Madores, justamente veo una foto de la suegra de la familia de Mario. Es que no hay, no ve, no hay. En la casa no hay, hasta el día de hoy la familia, los de acá no conocen a la familia de la mamá, del Barbie, de dónde serán, cómo serán, nada. No estoy calzotín. Ya el día no ve. Otra mucho. Otra mucho. Otra mucho. Yo tomé el fin de semana con la plata rápida de los años que llegan, que son que se ven mandando.